Umukuru w'igihugu cy'u Burundi Evariste Ndayishimiye kuri uno wa kabiri mu gaturuturu yafashe urugendo rumushikana mu gihugu ca Kenya aho yitavye ibirori vyo kwimika mugenzi we William Samoei Ruto aherutse gutogwa ngo arongore igihugu ca Kenya. Abategetsi batandukanye harimwo abagize leta y'u Burundi n'izindi nzego zitandukanye bakaba bari bashitse ku kibuga c'indege ca Bujumbura citiriwe Melchior Ndadaye guherekeza umukuru w'igihugu cy'u Burundi.